Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Nah, di video aku kali ini aku mau kasih tahu ke kalian gimana caranya buat download background atau efek sound yang biasa dipakai para YouTuber. Nah, kita langsung aja ya. Di sini kita langsung buka aplikasi YouTube. Kalau udah, kita langsung cari Funny Sound Effects Saiteja. Kenapa aku pakai yang Saiteja? Karena menurut aku sound effect dari Saiteja ini udah benar-benar komplit. Jadi nanti kita tinggal mengcutnya aja untuk menjadi beberapa bagian. Nah, kita buka di sini, kita dengerin dulu. Maaf, lagi hama. Harap bersabar. Nah, ini juga ada nama-namanya juga di sini langsung. Nah, kalau udah kayak gini, kita langsung kembali karena kalau didengerin terlalu panjang ya. Kembali. Lalu kita pilih 3 titik di samping kanan paling atas. Lalu pilih yang bagikan, lalu salin link. Nah, ini ada tulisannya udah disalin, berarti ya linknya. Kita langsung keluar ke Google Chrome. Nah, kita buka Google Chrome-nya. Nah, kita klik convert to MP3. Kalau udah, kita pilih yang paling atas. Nah, di sini Kita langsung paste link yang tadi udah kita copy. Pastiin formatnya MP3 ya. Terus langsung pilih yang ini. Lagi loading, ditunggu aja. Tunggu sampai 100%. Nah, ini buat penamaan di albumnya, kita lewatin aja. Jadi kalau misalnya kalian mau namain, bisa namain di sini di albumnya. Nah, kalau udah kayak gini, kita langsung pilih yang download starter. Oke, selesai. Nah, di sini kan kalian tadi udah download efek soundnya. Sekarang aku mau ngasih tahu gimana cara nge-cut per bagian dari musiknya itu. Jadi kalian harus punya aplikasi MP3 Cutter and Ringtone Maker. Jadi kayak gini. Nah, kalau kalian belum download, kalian bisa download di Play Store. Kalian download dulu. Nah, udah kayak gitu, kita langsung pilih yang cut a song atau musik. Nah, di sini kita pilih nih ada Funny Sound yang tadi udah kita download. Lalu oke, got it. Nah, ini banyak banget, panjang. Jadi kita potong-potong per bagian. Ya, misalkan di sini. Kita arahin aja. Ini yang atas untuk maju, yang ini untuk memperkecil, yang bawah. Kita buka. Kayaknya agak dibagi. Kalau udah, langsung kita save yang ada gambar memori.
lalu pilih musik. Di sini kasih nama sound musik 1, save. Oke, ini udah ke save. Nah, yang tadi udah kita save, kita mau cut lagi. Kita buka lagi funny sound-nya. Lalu oke. Lalu geser kursornya ke bagian yang akan kita potong. Ini diperbesar aja biar lebih jelas. Nah, kita buka. Nah, ini kalau mau di save lagi. Ini diganti jadi musik. Lalu sound musiknya tadi kan 1, sekarang 2. Nah, ini selesai di save. Nah, gitu aja terus sampai potongan-potongannya itu menjadi banyak ya, dan yang kalian suka gitu musik-musiknya. Di situ banyak banget ringtone-ringtone-nya. Jadi sekian deh backsound dan cara memotongnya. Oke, mohon maaf kalau banyak kesalahan, dan jangan lupa subscribe channel aku, lalu like terus komen di channel aku.